Sure, different the way we did in 2014. You saw what happened in 2014, you were there. By that time, you were in the enemy camp, so you could not see. You had time radio with your program, let's talk about this. Hot something, hot current or something. I think Malawi is far away from calling ourselves a better country. No. Ndezija ndimanena zija until today ine ndikulira ngati mwangamo. I think I'm not alone kuti Malawi tidakali pangozi mkaka mwagwera benchenche yomwe icha mutani noso tikambirane madzulo ano ndi nkhani yokhudza lero limene chifukwa lero pokhala 1 May ndi tsiku limene dziko la Malawi komanso maiko onse pa dziko lapansi amakumbukira anthu ogwira ntchito, ndipo lero chikondwerero kuno ku Malawi chidali ku Blantyre pamene msonkhano waukulu udachitika pamenepo, ndipo mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera adali kumeneko. Mutu umene tikuyang'anira pa chikondwerero chimenechi kwambiri lero ndi kuonetsetsa kuti anthu amene akugwira ntchito malo motetezeka komanso iwo amene ndi otetezeka mwa zina. Nde timafuna tikambisane kunena kuti kodi ku Malawi kuno tili potani tikamakamba za anthu ogwira ntchito komanso chitetezo chawo pogwira ntchito, zafika potani ku makampaniku, tidziwe nawo inu amene mukugwira ntchito kumeneko. Ngati kuli mavuto otani, ngati kufunika kukonza pakufunika kukonza motani, ndi nkhani imene timati tikambirane madzulo ano. Ndiye tikondwa kwambiri kuti timve ndemanga zanu, koma tisadatero mmene ndimanenera kunena kuti kumawaku kudali msonkhano umene umamangirira ndithu chikondwerero chimenechi chokumbukira anthu ogwira ntchito, kumene anthu osiyanasiyana adayankhula kumeneko. Nde timafuna mwina tingomva pang'ono kunena kuti kudali zokambakamba zotani tisadayambe kupereka ndemanga kunena kuti kodi situation ya kuno ku Malawi pa nkhani yogwira ntchito, pa nkhani zokhuza leba tili potani, nanga ngati pakufunika kukonza pena tichite bwanji. Kumeneko mkulu wa Malawi Congress of Trade Unions Charles Kumchenga adayankhula kumene adaonikira zina zimene zachitika zimene zikupereka chilimbikitso kwa ogwira ntchito komanso pena pamene pakufunika kukonza kuwunikira bwino kuti zinthu zikhale bwino. Pambuyo pake timvanso mmene adayankhulira mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera nkhani zokhuza ogwira ntchito komanso zina zimene boma lawo lachita komanso zimene likuchita. Koma tiyambe tamva kuyankhula kwa Charles Kumchenga amene ndi mtsogoleri wa Malawi Congress of Trade Unions. Yomvetsa chisoni ndichi tilipatira kipomwepo nchonena kuti ngakhale idatheka anthu ena akadanyalanyaza makamaka olemba ntchito, akadalipira masate kwa chacha mpaka kufika lero. Tafuna tichule lero pa chifukwa chonena kuti chaka chatha tidapempha tidagwada pamaso pano, ndi chaka chatha chomwecho mudalengeza pa msonkhano ofanana ngati uno kunena kuti ndi ulamula kuti tilakikumane. President situkulamulani koma tikuti anthu ajatu wena akadanyalanyaza. President pali nkhani ina imene mudalamula pambuyo pakuti ndalama yathu yatsika mphamvu pang'ono, ndiwo mudalamula kunena kuti ndifuna union ndi aboma mukhale pansi mukambirane muone kuti ogwira ntchito athandizika bwanji. President tufuna tinenetse pano kunena kuti mosamala anthu kuti ukambira nako kudali pakati pa ogwira ntchito mboma, koma apa pamango okhala oyambira ngakhale mmakampani izi ziyenera kuti ziwakhudze ndipo zidakhudza. Choncho mutalamula tidayamba zokambirana zathu, tidachotsapo kagawo kena adatipatsako muja pa chizungu amati salary increment potengera devaluation ija ya 44%.
koma kwinako tidalonjezana kuti zokambirana zizipitilira sizidathe tikadapitiliza. Cha mutu uno tanena cha msonkhano uno chioneke mpofunika kuti aliyense azikhala nzochita tima business ndi zina potengera mawu amene mudanena president kunena kuti nkovuta kuti aliyense alembedwe ntchito, koma mwina atamachita ma business titamachita ma business mwina zikhoza kuthandiza timaloni ntofunika ndithu. A president athu tiyamikirenso mbali ina imene mwayichita mchaka chimenechi, nkhani yolemba ntchito aphunzitsi komanso kwakweza ena aphunzitsi. Tithokoze kwambiri makamaka ama secondary school, tuyamikira kwambiri ena adachita liute pamodzimodzi zaka 25 ali pamodzimodzi osakwezedwa ayi, nkumaona kuti wana amene adaphunzitsa iwo akwezedwa, koma yeyu uyo ophunzitsayi akadalipo mpaja kumudzi kuti mati wachita liute. Ndiye pempho lonena kuti a president chikulu chikadalipo manesi komanso aphunzitsi ngati nkotheka tikomere ni mtima mapromotion amene achitika kwa aphunzitsi ndi manesi ng'ammanjamu, chifukwa akapita kodi akachita ma interviewko anthu upita 3000 nkumakapsa mdzuwa okakhoza akuti ukhoza anthu 7. Nzomvetsa chisoni. A president nkulira atu kuno mapromotion timatiti pempheko, komanso pali ana amene afunika ndithu atalowa ntchito ya uphunzitsi komanso ya udotolo. Anthu amenewa mwina mudaganizira chifukwa ndi anthu oti adalandira kale maphunziro mogwirizana ndi field yawo ya uphunzitsi ya udokotala ndi zina zotero. Amenewa adalembedwa ntchito tili nchikhulupiriro chonena kuti mwina ulendo uja tikafikadi. A president ifeyo pomaliza ogwira ntchito tikufuna tikutsimikizireni kuti ndife okonzeka kugwira ntchito molimbika, koma amakampani ena atikhululukire nkhaza aupereka zilango ngati zina zake. Ndiye mmene anapemphera secretary general muja apempha ndithu makampani ena sachita chilungamo pamalo a ntchito, asankha kumaphwanya dala malamulo. Tunena pano kuli miyandamiyanda ya anthu amene adachita retire kapena kuti adapuma ntchito zaka zitatu zaka zinayi, koma nkumapezeka kuti ndalama zawo za pensioni sadalandire mpaka lero. Zikomo kwambiri president. Amenewo ndi a Charles Kunchenga amene ndi mkulu wa Malawi Congress of Trade Union kuyankhulapo pa mwambo umene udachitika kummawaku lero mu mzinda wa Blantyre pokumbukira tsiku la anthu ogwira ntchito, kunena kuti makampanimu mukuchitikabe ndithu nkhaza kwa ogwira ntchito komanso mapromotion mbomamu pena kusalidwa ena akukhala ngati sakupindula nawo. Ndiye a presidentinso achakwera adayankhulako kumene zinthu zilili mdziko muno ku nkhani zokhudza ogwira ntchito. Adayankhula motera a president. Pali yokoza zovuta zomwe ogwira ntchito mukumana nazo, tikuyika mapulogalamu osiyanasiyana. Mbuyo tinakhazikitsa lamulo latsopano lokoza mavuto osiyanasiyana pa ubale omwe umakhalapo pakati pa olemba ntchito ndi anthu olembedwa ntchito. Ndiye andunawa ali ndi ntchito yoonetsetsa kuti lamulo limeneli likutsatidwa, chifukwa kukhala m'malamulo nkanthu kena, koma kutsatira malamulowo nkanthu kenanso. Kwathu kuno tazolowera zakuti wena akhoza maphwanya malamulo koma kungowalekerera. Chimenecho chimapangitsa kuti malamulo azikhala ngati wopanda pake. Chifukwa choti andunawa adzipereka, ndili nchikhulupiriro kuti lamulo limeneli likagwira msewu m'malo onse ogwira ntchito likoza zambiri.
ndiye wina akakukumbutsani mavuto omwe mmakumana nawo pamene lamuloli lisadayambe kutsatidwa kapena lisanakhazikitsidwe mmene tidayikira. Mungomuwuza kuti mavutowo ndi atempulale chifukwa tikuthana nawo. Lamulo lina lomwe takonza ndi la Pension Act lomwe lakhazikitsa thumba la ndalama lotchedwa Workers Compensation Fund, ndipo board yake ndayika kale m'malo ndipo layamba kugwira ntchito yawo. Ndiye wina akakukumbutsani mavuto okhudza compensation yanu pa ntchito, mungomuwuza kuti mavutowo ndi atempulale chifukwa tikuthana nawo. Olo mavuto omwe a MCTU mwakamba pano komanso mavuto aja mudandiwuza pa Labor Day chaka chatha tiwalondola ndithu. Zina nzija mwavomereza kuti zikuchitika. Chifukwa chake Tripartite Labor Advisory Council tayiyambitsanso komanso tapeza kale malo omangira maofesi a MCTU. Chifukwa mukakamba limazilondolabe mpaka zitheke. Ndiye nakakukumbutsani kuti ofesi yanu simnamangebe, mungomuwuza kuti vuto limenelo la tempulale tili nayo, malo alipo. Komanso amene mwakhala mukudandaula kuti mukuvutika kupeza matraining osiyanasiyana kukuthandizani kuwonjezera ukadaulo wanu pa ntchito, boma linayamba kale pologalamu imeneyi kudzera kwa Tibet Authority, ndipo vuto limene liso ndi la tempulale chifukwa pologalamu imeneyi ikupezani posachedwa apa. Olo likaganizira zomwe ogwira ntchito mukumana nazo mnyumba mwanu, manyumbamo, makukamo, monga kudula kwa chakudya. Cholinga changa kuonetsetsa kuti muthandizidwe mapulogalamu ngati Affordable Inputs Program AIP komanso kugawa ufa ndi kupereka mtukula pa khomo. Mapulogalamu ngati amenewa akuthandizira amalawi ambiri kupeza fetereza otchipirapo komanso kupeza chakudya. Ndiye wina akakukumbutsani mavuto akusowa chakudya, mungomuwuza kuti mavuto amatempulale. Izi zomachita nkhanza pa ntchito osati zichepe koma zithe. Ndiye ngati boma lino lidavomereza malamulo wena monga wa United Nations amanena ndi mabungwe akuluakulu ngati ILO, pofunika nduna ilondoleni nkhani amakamba ya 190 ija, chifukwa ngati zina timatha kuvomereza zimene zatsalazo tiye tivomerezenso. President Chakwera amenewo kuyankhulanso pa mwambo umene udaliko kummawaku wokumbukira anthu ogwira ntchito. Ndiye timafuna lero ndi mphamvu ndikubangula ngati mkango wanjala ndikufula ngati Yohane Mbazi mkulu kunanga ndi Lawrence Mazwanko uko ndikuimbira lero. Tsopano mkango wanjala ubangula bwanji mkango wanjala? Kuyanga ndolikwira mkango wa masewera yayi wanjala ndi chabwino. Ndemanga yanu ndiyo tani nkhani ya ogwira ntchito? Ineyo pangani imene ya monga lero lili Labor Day andi ndingamva speech ya mkulu wa NCU ya Mr. President ndi maspeech abwino zimene zikupereka chiyembekezo, koma ukamvetsetsa mkati mwake zikuoneka ngati zamajoko nzatsabwala chifukwa zoti ndi mmene amayankhula ma president pazabwino zimene timaziona pakuyankhula. Fika tsiku la lero sibweza kumabwereza kuti chaka chatha ndabwera pano tidayankhula zimenezo, koma bweza atakhala kuti akupanga zizooneka kuti kodi wogwira ntchito alufuwo wayo akuoneka kuti akusangalala, chifukwa mukaona kuti panopo anthube akulandirabe kachenji makampanimu ngakhale amboma mmene mazikuzi manesi akudandaula. Ndiye zovuta kunena kuti tingatanthauze kuti akulizi zinakufotokoza kuti azimene akuyankhula kulezi akuchidziwa
kuti temporary imene akuyenera kuti zonse za temporary kapena iwonso akuyankhula za temporary kapena iye kuyankhula kwambiri kochimwitsa komano tingowamva kuti nthawi zambiri apurezidenti timamva kuti amakhala tani yawo ndi abwino kwambiri ana adalisa ndi kuyankhula bwino zabwino zopasa chiyembekezo ma endiliza zimakhala kuti enda mangangaro mkongo dandaula kuti anthu amangokamba zomwezi zobwereza kwanthu akanakhala anthu ena akuti akonda anthu awo mchilungamo ndalama zimene atsikiramu ikanakhachiunzeka ndithu kuti anthu ena mwezi pano pati usimbo kuti ndalama tulandirapo yochulukirapo koma usaizo kuti anthu amangotilankhula ndipo anthu aimangokhala jendo kuti amangokhala ukulankhulira anthu amodzimodzi ngati wagwira ntchito mboma kapena mukampani popala anthu ena kuti amagwira ntchito ngakhale m'manyumba mwanu kumakongoletsa nyumba ya munthu izikhala bwinooneka bwino anthu amene achisawerengera kuti mabwana awo poti amagwira ntchito mboma momwe sadziwa chifukwa president yokuti sadziwa ngakhale kusajika kumene akhala kuja sazindikira kuti nyumba izikongola chifukwa cha anthu amene amagwira ntchito m'manyumba nditi muona president amakundomangolankhula nkhani oti ayi ugwira ntchito mboma iyayi anthu oti amakampani kodi anthu amene amasamalira nyumba ene ijayo state house ijayo amene ajasiya anthu oti sangathe kuwayengezera mwachitsanzo ena achosa ntchito mmene amayamba iwaja boma lawo mpaka na pano pa anthu amene ajasana ndili ndalama zawo za pension iti ukhala wadandaula kuti zaka zikupita anthu amene ajawo mpaka na ndiwo apresident amalankhulabe kuti ayi tipanga zakuti tiyeni tosi atiphatikiza anthu ogwira ntchito ngati ku state house kumene kuja aphatikiza akhale ngati anthu amodzi ineyo ndiyimire pomwe furayi ndakuthokozani kwambiri wawa potiyimbira foni muzomvetsa chisoni zimene ayankhula president chifukwa chakuti anthu akuvutika zaidi chabwino mwachitsanzo ngati kukastelo mutatimuonesesa anthu osaja kukastelo aja kufa manova kukanlexi anthu osaja ndadani amalembedwa ndi munthu ena akochokera ku trade fair ndikumakatenga anthu aja kumakasiya m'makampani mavuto ndoti akajomba zochitika wachitika maliro palibe china chiyonse chimene anthu amene amapanga benefit anthu amene wayayi then zomvetsa chisoni kumapanga pretend ngati kuti zinthu zikuyenda bwino pamene anthu ali mavuto akulu mwachitsanzo ngati ino azitola nkhani mupite ku country mupite ku kastelo mupite ku famanova mukaona kuti 90% akuchokera kwa munthu ina akuchokera ku trade fair kuti zimene zonse tineveri zinthu zikuyenda andaulanga ndi mmene zikuyendera maku anthu ogwira ntchito mmawe munombe chabwino aita kumayankhula kunena kuti mavuto aja kuti andi atepulani zabweza zimenezi kunoko kwathu kumachinga tikuphunzira kuti paning'amba kuti tichokudya china chilichonse komanso ufu amene akunena kuti akugawawo akunena kuti gulupu ina yasa kumagawa bwina kapena anthu 20 kapena anthu 30 ndi pamene mavuto ndi atempulani tinoona zimenezo ndithu kwasi chabwino ayi ndathokoza kwambiri